Just the fogag, tani ka mo nga amin wawaragi irawan to fera. So, abi nga ta rooftop sa ngawe, ay eko bisitang yo, rega ikwa. Ikiningwa to daing. Okay? So, galawat ta lamang. Abi nga na daing ko, jo. Kasta na ngay. Kana nabaddi nga na, jo. Nabaddi. Abi nga na, jo. Yari daing. Daing. Libre ulam. Kasta na. Masisingat. Masisingat ka daing. Malutong-lutong pa ngay, syempre. O, diba? Diba? Tabangog joy agug na. Yatin joy daing to kiningwa jo. Kawing alaman ta rooftop jo makwa. Mabilag to daing kula pa. Nakabalik kami gangor na giftar. Kaya fogag nga na jo, kaya nala ko nga na ikuha daing ko tututong kasi mofo da. Igay mga tadaing ko jo. Kaya rasa is agwag ko nga na. Labi ko nila patak kwarto. Tore lang may balay mo. Kaya jo, tangina ikwa tawid daing jo amo tangina gano magatak ka to daing tawe. Mangina, mas makasta siguro na lamang imamad dito sariling to daing mo. Ngabe mapo paga, masingo paga. Babad mo ta sila, afos, sibuyas, ay anto sibuyas na syempre. Kung asing nani. Kurang pa ginano? Ginano? Diba? Malutong-lutong nga nagapayaya. Sana on, maraming daing. Wiw. Wiya ka naman lako to daing, guys. Daing kayo dyan. Daing. Daing, Jo. Tasingoy, agug na, promise. Agug na pa lamang, Jo. Panalo na. Tapos no frito mo yun, itundo mo takwa. Tapos sila, manano, isingo naman na ngayon. Bising nga, manalago, Jo. Balik kami, gangor kami nang, liftar kami. Torta masjid. Karo ikuha, itulay. Karo ikumang. Yari, awan to kwa kapag libre lang.